Ni sa kidavaki tiko yani na aua ni noda veidredrevaki na Dredre Ga Mo Cegu. Right. Da vakavinavinaka tiko vakalevu na veitokoni vinaka nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Ni bula vinaka na sema tu mai qo ena VTFM Facebook Live. Ni sa bula vinaka tale ga na vakarogoci keitou tiko mai na nomuni retio. Ena frequency qo, kakua ni ko veisautaka na radio dial qo na nomu retio. Donu vinaka. VTFM 92.2 FM. Mike. Qo nomuni itokani Mike Radua. Lulu. Mika Qalobula. Qo Demisi Kakaya. Lululu ni cava qo? Ka ni dede, sa dede, keimami qai, keimami mistake qo tua. Dua tukuna ga dua na qase mai na koro. Atu! Atu, atu. Au vaka, sa qai vakalevulevu tiko au, ouch mama. Io, sa tu mai Newtown. Hey, yali mai ni ko Rokotubuna. Au vakasaravi kemudrau tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu ena dua na macawa se qai oti qo. Io. O turaga mai vei? Au sa vaga qo na Dredre Ga Mo Cegu. Io. O koya ga e yali kina ena dua na siga, io, sa nona siga. Right. Au vakavinavinaka vei iko, Taci, ni kedaru veitacini. O qai dau spoil tiko au tiko na Dredre Ga Mo Cegu. Au kerekere meu galala mai na veitalanoa qori. Au tabana tu ga ni utura, au sega ni tekivuna. Ia qo daru sa dabe vata tu ga e dei qo. Io. O iko sa na vakarau. Vaula, mo vaula, tarai vaula. Sa mo dara ka nuku loma ni ko tutua. Au sa nanuma tu na daru veiwekani. O marautaka na livi? Io. O bula, bula, da na irairai ko sere ka mai na mataka nikua. Io. Au vaga qo isa. Sini mataka, sa yakavi tiko qo. Yakavi nikua, sega ni raici iko na mataka nomu lako mai ya, e? Io. Tou mai sota qo na yakavi tale qo. Right. Au raici iko sega madua ni veisau. O keda qai dau yakavi vaqo sa tiko me sa lulu mai. A tiko me sa dua tani mai. Sa lulu na buni gone. Dua na ka au raica na dua na macawa noqu tiko i vale. Io. O keda qo, e sini rawa ni ko na cakacaka tu ga. Io. E dodonu mo dau check taka tiko nomu leave. Right. Kevaka e tu so na leave days. Iko sa oti nomu leave, e? Sa qai. Leave without pay qo, sa qai leave without pay, mo dau curuma na account sa. Io. Au raica ga ni via levu vakalailai na leave e vo tu. Au mani nanuma meu taura mada e dua na macawa. Io. Au tu sara tu ga mai vale. Io. Sega tale ni vakasamataka mai na cakacaka, se vakasamataki kemudou, relax sara tu ga. Wananavu, tukuna tiko na tacimu. Tara ka na livi cakava tiko qo tu. E mada ga qo, mada livi tu. Warai, na livi taci, io, ena qai mai na cakacaka vakaukauwa. Ni ko na cakacaka tiko vakaukauwa, na vanua o cakacaka tiko kina, e tiko vaqo vei keda ira na veiliutaki, ira na qai raica tiko. Okay. O, gone dina. Tamata dau cakacaka, soli mada vua e dua na lima na siga me gade mada. Okay, right. E vaya. Sini rawa ni ko na tagita tiko na weekdays, qai na leave. Io. Au tiko e yali tiko dua, rua na siga. Au na leave qo. Au na gade sara i Kadavu. Kadavu. Sa dina. Gade sara i Kadavu. Gade mada kina, sa dede, au sega tu ni bubutuka na vanua. Au tu tiko ga lutu kina noqu vicovico, au se bera tale ni bula check taka. Na cava na yaca ni koro mai Kadavu iko vakaoti? Buliaono Kadavu. Dou lutu sara kina nomu vicovico? Io, e ciri. Buliaono mai Kadavu. E vinakata o taci na kevaka na livi tarava qo me na gade sara kina. Io. Me laki raica mada na vanua a lai takasa kina na nona ivicovico. Io. Lailai nomu gone gona, Mike. Sega, na livi tale ga au cakava dua na macawa qo. Na livi sara ga ni gunu yaqona ga veisiga. Qo na gunu yaqona, qo na gunu yaqona vakasigalevu qo. Oi. Tagane se yalewa? Au taci, au sa tukuna oti, au na tukuna tale, au na tukuna tiko, au na gunu yaqona. Au sega ni dau gunu yaqona vata vakalevu kei na tagane. Au dau gunu yaqona vata ga vakalevu kei ira na yalewa. Dau wananavu vei au na gunu yaqona vata tagane, tagane. Sigalevu na katakata ni vakadewataka tu na itutu ni draki o ratou mai Nadi ni sigalevu qo ena vakilai tu kina na katakata ni draki. Au qai koro iko ni o gunu yaqona. Io. Set sara tu ga, e relax taka tu na nomu vakasama. Ko tale ni o vakananuma na draki se cava, ni o sa dabe mo focus va na dua na ka. Nomu vakasama, nomu ka taucoko, solia ga va na ka iko vakarau cakava. Na sa gunu yaqona mo kere kaukaua, cakava na yalomu taucoko mai loma. Kua ni o solia tale dua na slack. O, dua na turaga tale ga, awa. Cava? Io, sa na liu mada ga i ke, na noa a gade tu i matata mai Lami. Keitou lai gunu yaqona tu kina, so na bogi. Kani, io, na yakavi na noa. Tou lako lo keitou biubiu mai vale, me keitou gade tu lai sikovi iratou tu i ka. Io. Au qai dau vakasamataka o keda. Eda tu na koro ni cakacaka, dina mada ga ni vakaososotaki keda tu na cakacaka. Io. Ia ni soli e dua na chance, io, se na dua mada ga na siga, io, ke dou lai 20 mada ga na miniti. Me ra bau veikilai tu na luveda vata kei ira na vo ni wekada era tu qo i Suva. Io. Se na vanua cava iko tu, sema tu mai kina qori. Au nanuma dua na ka na noqu marautaka tiko ni ratou lai veikilai tu na gone i vale. O ratou na gone i vale vata kei ratou na gone mai matata, ratou na luve i Diga. Sa dina. Ratou na luve i iratou tina i Miri. Sa dina. O tina i Rosi. Ratou mai na koro. Marautaki. Io. Lai marautaki sara tu, au mada ga noqu raica vaqo, na noa. Io. A tagi o Avu vata kei Puna me rau sa tu yani. Oi. Na kaukauwa ni fana rau lai sotava, sa vaqo. O Sea, o na luve i Diga. O Sea, Ena qai lako yani i vale. Tou lako baleta tiko na lai vuli, kena ikarua na lai cakacaka. Keitou me tou lesu. Rau tagi, au vaqo vei rau. Kevaka drau na tagi, dua tale na gauna keitou sa na sega ni lako vata mai na mataqali lakolako vaqo. Io. Drau. Gone yalomatua iko. Se vakaevei tu? O koya gona. E cava e? Lakolako ni sarasara. Tou sa vakabula mada vei ira na sema tiko mai. Right, right. Ena Dredre Ga Mo Cegu. Dua na turaga keirau sota ena makete levu e Suva, keirau vakasigalevu vata na macawa sa oti. Sa dina. E sa tukuna o koya ni bolei iko tale ga. Tukuna o koya, tukuna tiko vei Mikaele Qalobula. Io, io, rai tiko mai, rai tiko mai, mai. Tukuna tiko vei Mikaele Qalobula. Io. Au bolei koya mamaca, vanua cava ga. Sa dina. Au kila iko na kila na turaga. O cei? Turaga ni so na koro Ubu mai Ra. Aranara, Aranara Maqali, mai, o cei? O Remesi o turaga. O! Tukuna o koya na tavalequ. Io, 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 tavalequ qori. Io. Tukuna o koya, keirau veitavaleni vata kei koya qori. Tukuna vua, au bolei koya. Io. O, io. Au na vakabula tale tiko ga ena koro Waitolu, mai Naitasiri, right, vei Uraga Maqali, o Remesi o turaga. Io. Mai Soa, na koro Ubu. Mai Ra. Levu na wekada, io, era se bera tu vei ira na koya na ivalu levu qori, o Mikaele vata kei ira na veijabeni era cabe mai na dui vanua. Io. Era sa qai vanavinaka tu ira, me bera mada ga ya, me rau sota mada na local. Tailevu, Tailevu. Sega, na ka qo na promotion qo, iko cakava tiko mai qo. Sa oca tiko na waraka. Au na gunu yaqona, au na gunu yaqona na gauna qo, au sa sini vaka e liu. Nanuma tiko na yaca ni koro. Au sa sini dau vinakata mo via jabeni vua na gunu yaqona. Au na gauna qo na lai gunu yaqona, e tiko ga noqu bilo. Sa via jabeni ga na pauta. Au noqu bilo ka lailai toka ga. Okay, right. Ke vanua cava ga au sa dau qai na koro, mo dau lai gunu yaqona, au dau taura sara ga noqu bilo, au biuta vaqo i mataqu. O sa vagunuvi? Sa va mai qo o ratou na tavalequ mai na koro. Oi, e dua la e vakabilo i ke o Tina Kelo. E dua la e vakabilo vua na nodratou loma ni tikina o Nakelo, au na gone turaga na Tui Nakelo. Cava tale sa vakabilo tiko kina iko, au vaqo raica. E dua na vuna noqu kauta tu ga noqu bilo. Au kila ga na ka e rawa ni rauta na ketequ. Vata kei na kena ikarua. O koya e muria tu mai. E, sega. Vata kei na kena ikarua, na bula savasava. O, io. Baleta ni da gunu yaqona tu qo dua na tamani crowd levu na dua na vakatulewa. Right. Ke qai dua se rua tiko ga na bilo. Lip to lip. Ni cavu ga mai gusu iko qo. Tobu tale vua na tanoa. Cavu ga, sa veigusuna kece ga, gusuna kece ga na bilo. Koya na vuna au sa dau kauta tu ga kina noqu bilo. E rauti au vakavinaka sara ga, io, na ka ga au gunuva, io, vata kei na au nanuma tiko ga na bula savasava. Io. Me kakua tale ni dua keirau gunu vata kina, o yau tiko ga. Io. Io, koya nanuma tiko o taciqu, de nomu bilo ya, me baleti iko kei koya e muri tiko mai. Sega, e. Na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka nei Punjas, the proud sponsors of the Fijian Drua. Ni sa bula vinaka tale na sarasara tiko mai ena VTFM Facebook Live, na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Da vakavinavinaka vei Punjas ni warai wale ga, io, ni veitokoni tiko ena Dredre Ga Mo Cegu. E tokona tale tiko ga, io, na noda timi levu ni Swire Shipping Fijian Drua. Io. Ena sotasota levu ni Super Rugby. Pa, qito kokoro cakava. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu timi ni Drua, right, vinaka vakalevu tale ga Punjas, na veitokoni tiko vei ira na noda cauravou. Totoka na qito. Qito kaukauwa sara, rau a rubica vata kei na Moana Pasifika, ena macawa sa oti. Dina ga ni ratou mai druka, 39-36. Right. Ia na macawa oqo, o Drua sa na sota kina. Crusaders. Churchill Park Lautoka, da na sota yani kina. Churchill Park mai Lautoka, rau na qito kina na timi ni Drua, right, kei na timi ni Crusaders. O Drua sa vakadavo rau oti na timi ni Crusaders mai Lautoka ena yabaki sa oti, right, sega ni ka ni dredre tale vei iratou. E rawa tale ni vakadruka na timi ni Crusaders ena yabaki oqo. Ena imatai kei na ikarua ni wavoki. Right. E davo vakarua veitaravi qo na matimi ni Crusaders. Io. Davo i Chiefs, io, davo tale na macawa sa qai vanadua Waratahs. Waratahs. Io, na timi ni Crusaders dau vatu qori. Dau tekivu vaya. Na tekivu tu vaqo roko, dau druka tu, da nanuma sara ni sa oti vei koya. O na qai dau raica na timi ni Crusaders ni sa laki veimama na sotasota. Right. Veve lai oti tiko na sotasota. Da raici iratou ni cavuti mai vaqo na final. Io. Sa tu tale kina o Crusaders. Dua tale ga na final levu na veisisivi gunu yaqona qo na noa mai Matata mai Lami. Wow! Na iwiliwili ga ni nona tucake mai o Pachale, Pachale Kelo nona sini sucu na noa. Na iwiliwili ga ni happy birthday Pachale. Oi! Na iwiliwili ga ni nona tucake mai, kila? Au qai vakasamataka na Iko sa tua sara i Matata o tua, sega mada ga ni tua sobu tiko yani vei au. Vakamalua, au na sini ruvi koya ni boy. Au se tereni tiko qo. Ni sa dabe tu vaqo, tia sa veiqaravi tu o Selala. Selala o Dika. Tucake ga o koya sa mani toso yani e wasa ni ba meti. Sa lako tale tu na takitaki. Takitaki sa code mai vei au mo wili. Nona qai code mai vei au mo wili, au sa vakasama sara ga e Rusia. Sega tale na loloma. Koya qase gone yalewa, moku, tautauvata. Oi. Vakaona vaqo mo wili. Moku kece. Oti au vaka meu loloma, oti au taki mama au solia. A toso siro sobu mai na qase qo. Nona qai siro mama mo wili. Tara, kua ni dua qai vosa, oca tiko keda qo na veiqaravi. Au dua na ka au via taroga. Na cava mada e kauta tiko mai vei kemuni na bilo liva? Ia, ia na taro. Na gauna ni gunu yaqona. Au sa cakava oti mai. Vata kei na kena ikarua, na cava mada o ni dau qitora kina na gunu yaqona? Me tu vaqo, toburaki dua na bilo liva. Solia vua. E cava e kauta mai? Tarogi tacimu. Nona cakacaka tiko qori. Au sega ni cakava. Au taki ga na noqu, au na vaqo. Ia sega, au sega ni tukuna ni o cakava. Sega, na ka ga au via tukuna. Na cava mada e dau caka tiko kina vaya? Bilo lelevu, bilo sisinai, taki vakatotolo, sosoko, e cava e kauta mai? Au dau noqu nanuma vaqo, ni gauna au veiqaravi tu kina, e dredre vei au meu dau taki vakalailai vei dua. Baleta qo, koya lako mai gunu yaqona, kevaka au na taki vakalailai na kaseti au. Se noqu vakasama ya, e? Io. Au lailai beka na ka au solia vei koya, baleta o koya lako mai qo via mai gunu yaqona. Kevaka au dau noqu lako tu i vale, na yaca ni bai vale, se ni ba. Vaka au dau gunu yaqona, e? E ba. E vale, e ba tale. E ba tale, e? E yaca ni bai vale, na Any Style Bar. Sa iko lewa ga na memu, lewa ga na ka iko via nakata mo cakava, ko ga ni sivita na rumu. Au sa kila tiko, o na lewa ga na ka o lai cakava, e. Au sa na gunu yaqona, gunu yaqona, gona ga au sa mateni mo tavi. Au sa davo tu mada loma ni rumu. Keda kila na vatu ni veisa, na, se macala na cava beka na yacana vei kemudou na sikeci. Ia. Ka dau cakava tu me vatu ni veisa, qelo, ka ra ka vunikau. Ia. Koya era dau lilili tu e yasa ni vale. Ia. Qo. Koya dau cagina yani. Lau viri. Ia, qai cava, qai cava? O tia keitou mani gunu yaqona. Donumaka sara ga na quarter final nei Viti. O, na LA Sevens? Ia, na LA Sevens. Vata kei na Mataniu Spain. Sa hope sara tu na gang. Sa 19 sega. O tia qai mani, au sa vaga qo. Hope toka au ni score na kona. Io, io, ra qo lako mai na matanitu ni soka. Caqeti curu, kacivi na matamata. Keitou sa mani veitalanoa yani. Sa ika 12 ni gauna me ladeva kina na quarter final. O Spain. Na matatimi ni Spain. Ia, e druka va 11, na kena ika 12 e nanoa. Me matai tale ga ni gauna me ladeva kina semi final. Semi final, ia. Qai mai druka na semi. Dua na qito kaukaua rau tavala qo vata kei na matatimi ni England, Great Britain. Sa dina. 17. Maumau sara. O, timi qo ratou a kaukaua. Io. Keitou mani mai gunu yaqona, vakabula tale tu ga vei nona yaca o Avu. Vei tavale Selala, sa bolei kemuni tale tu ga mai tua. Vata tale kina vei Aci Diga, Nila. Cabo na sevusevu. Vawawa. Io. Io, na vakabula tale tu ga vei ratou na lewe ni vuvale, vei Narai, vei nona bubu o Sea. Kei ratou na matavuvale, ratou sema. Vei tinai Miri. Tinai Rosi, drau bula vinaka. Sa levu tale tiko ga na vakabula i taci, sa ra kau tiko mai qo va na Dredre Ga Mo Cegu. Kolonio Nakarawa. Dou bula, dou bula. Bula vinaka tale tau. Right. Vakabula tu ga yani qo e Bundaberg, mai Queensland. Kolonio Nakarawa, cauravou ni Waiqanake mai Rewa. Sa bau dua na program totoka sa dau vakasevutaka tu na galili vei keitou. Na Dredre Ga Mo Cegu. Keitou sa loloma sara tu yani vei Ouch Mama. Io. Dina ga ni warani tiko qo. Totoka na veivakadredrei ena veiyakavi kece sara. Keitou veinanumi tu ga yani na Dredre Ga Mo Cegu Junior, right, Qativi, sema tiko mai qo mai Gisborne, mai New Zealand. Bula vinaka, bula vinaka. Au na vakabula tale tu ga na yakavi vinaka nikua ki na squad ni Mitolo family. Sa dina. Mitolo family, farm ni sega vakadua ni dau calata na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi kece sara. Vakanuinui vinaka tu yani vei Marika, na gone ni Ravuka, na Muka mai Macuata. Veinanumi tiko yani qori. E gole sara tu mai Adelaide, mai Australia. Au na vakabula tale tu ga yani vei rau na veiwatini, sa dede tale ga na gauna keitou qai veitalanoa tu ena yakavi nanoa. O Mac Rabeta, turaga ni Raviravi mai Beqa. Vata kei Mere Bai Rabeta, na marama na watina, marama ni Naqarani mai Noco, mai Rewa. E tukuna na turaga ni Raviravi qo, o Raviravi ga, o Naqarani. Sa dina. Kemuni nanoa, kemuni tu mai vei? Au nanoa tu ga i vale. Mai veiqaravi tu nanoa, kevaka mo rogo rai tiko mai. O na rogoca so na vakasama vinaka na mataka lailai. Na vunau, na veitikina eso au wasea tiko yani vei iko, kevaka o rogoca iko sega ni ligu na yaqona na yakavi. E na vanua au tiko kina au ena siga nanoa. Oti ya, sa oti mai na oti ni vasigalevu. Vasigalevu na, oti vasigalevu yakavi sa qai gole tu i lotu na 5. Au na vakabula tale tu ga yani na yakavi vinaka nikua vei noqu turaga naita, na yacana o Jonetani Bai. E, bula vinaka. Ni bula vinaka turaga naita, vinaka vakalevu na dau sema tiko mai. Ena Dredre Ga Mo Cegu. Levu tu. Ga dou bula vinaka tale ga mai na veitamani, ni vakanuinui vinaka tu yani ena macawa vou vinaka oqo, sa loloma tale tu ga yani vei iratou na Rabeta family mai UK. Bula vinaka tale ga vei tavalequ o Kustino Lewere, vata kei na marama na watina o Sera, sema sara tiko mai Cornwall mai UK. Kei ko raica na mapi levu kei UK, o Cornwall, koya tiko sara na boto i UK sara i ra. Ena dua na tauni lailai na yacana o Cornwall. Qo tale ga na vanua ratou a tubu cake mai kina ka susugi kina na vuvale na Matavesi. Sema Matavesi. Ena nodratou tauni sara ga o Cornwall. Au na vakabula tale tu ga yani vei John Bob, o marama mataqali o Sera, vata kei tavalequ Kustino Lewere, sa vakabula tu yani ena Dredre Ga Mo Cegu. Ena loma ni tauni levu, se na loma ni city, se na matanitu levu qo UK, i Lodoni. Io. Lodoni koro. Tale tu ga na Lodoni koro mai Tailevu. Mo ratou tale tu ga na nona siga ni sucu o Junior Success, taci tatou. Vakanuinui vinaka tu na vu ni veiqaravi kei ratou na nona gang. Io. Rau gang ni yadra bogi qo. Right. Ratou nodratou, keimami na nona kana me vakanananu i Viti. Ia na Dredre Ga Mo Cegu, vaka me sa neimami daulomani tu. Keimami galili ga, keimami sa ravi kemudou. Vaka e gatagata na gusigusi ni daravu ni tua. Io. Ka ni nona lesu mai na livi qo. Io, so na gauna keda na, so na gauna da veiveisutaka tu na keda irairai. Io. Na nomu itorotoro, nomu ikotikoti. Au raica vaka qo niu dede qo, yali tiko dua na macawa na Dredre Ga Mo Cegu. Au toro mada. Me tevu toka mada na taga ni butubutu e matara. Ia sa vakabula tu yani vei kemuni. Au raica tiko nodrau vakawai au tiko rau na lewe rua. Levu, levu tale mai ko tu, levu, levu. Na Dredre Ga Mo Cegu. Au lai nanuma sara ko na gone ni Rotuma ko a tu mai Raiwaqa. Io, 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 io. Ko sa dede na nona tu i Raiwaqa, sa friend tu vata kei ira boys kea, sa qai mani tukuna o tamana, iko mo sa na lesu tale i Rotuma. Mo na lakolako keitou sa raica tiko, sa na sega ni o na kila na vosa vaka-Rotuma. Iko mo na lesu tale mada i Rotuma. A mani lesu o koya, biuti ira tu na nona squad i Raiwaqa. Kalai veve 15, voleka ni 20 tale tu na yabaki o koya mai Rotuma. Sa qai lesu tale mai Raiwaqa. Lesu mai o koya i Raiwaqa, a dabe toka o koya na vakatunu lo mai Raiwaqa. Sa qai lesu mai tale. Sa lesu mai o koya mai Rotuma, qai mai o koya mai dabe toka loma ni vakatunu lo mai Raiwaqa. Io. Sa raici ira na nona squad ni ra sa qai tiko mai. Ei, Moji! Ko sa toka na itaba o koya. Ei, Moji, bula. Sa dede. Sa qai vinakata o koya na gone ni Rotuma qo me tukuna vei ira na nona friend. Isa, sa dede sara ga da qai sota tale. Sa dede sara ga da qai sota tale. Ei, Seta. Isa, brother. Bula, bula, sa dua na yalewa se sega? A vaka tiko na veimarautaki. E sa tekivu yaco tiko mai na nona squad. A vakawati. Sa vakawati. Io, io, sa vica na gone? Sa rua. O, sa levu berabera, me. Kitaka totolo me 15, 10 na gone. Lakolako, lakolako, e, sa qai 15 me oca na daku. Lakolako, sa lai curu mai dua na gone o Mosese. O Mosese, o koya na gauna a tu kina o koya i Raiwaqa, rau a friend dredre sara. Mosese Voka. Rai sara ga o koya i tuba. Ko na vanua ga ko dua tu kina na tabava i Raiwaqa. Io, io, tabava. Io. Qai rai sara tu ga o koya, raici nona friend qo Mosese ni sa lako mai. E, sa Mosese! Io. Oe, sa dede sara ga, me. Sa dede sara ga da qai veiraiyaki. O koya via tukuna vei Mosese, sa dede sara ga da qai veirai tale. Io, io, io. O koya, e, sa Mosese. Sa dede sara ga da qai veiraiyaki. Na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Vinaka, ni bula vinaka tale na wekada ni veitokani voli mai qo na Dredre Ga Mo Cegu ena Moniti nikua. Right. Dina mada ga ni tatao tu na toso. Io. So era vakila tu na dredre mai na kanavoro, mai na noa. Vakila tu mai qo na uri kakana, vaka me bika tu na noda nave. Rogoca. Vosataki koya, tukuna vei koya me biubiu. Io. Ena vanua oqori, lako tani Batiniwai. Lai tu ka sarasara. Curu ni yavoro. Dua na ka e vinaka kina na Dredre Ga Mo Cegu, taci. Io. E sega ni ra sarava ga ena dua ga na gauna, vaka me kai vaqo. E sa tu tale ga ena Viti FM Facebook page. Io, right. Kevaka iko calata nikua, iko na qai sarava ni mataka. Da vakavinavinaka tale ga na duidui gauna era dui sarava kina. So era sarasara tu mai qo, mataka lailai tiko na vanua, mai na yasa ni vuravura ra tu kina. Io. So e bogi levu sara, so se qai yakavi, right, so e siga levu na vanua. Da vakavinavinaka kina ki na mona livaliva ni sa semati keda ena gauna cava ga iko rawa ni vakarorogo kina na Dredre Ga Mo Cegu. Keitou vakavinavinaka tale tiko ga yani, ka keitou nuitaka ni keitou sa dau vakadredrei kemuni tiko ena gauna e osooso kina nomuni vakasama. Io. Levu na pressure mai vale cakacaka, levu na ka e vakasamataki me baleta na vuvale. Dau curu mai na Dredre Ga Mo Cegu. Right. Me vakasevutaka na bula dredre ni vakanananu kei na levu ni vakasama ni bula ena veisiga. Dua qo, se sarasara tu ga mai qo Dredre Ga Mo Cegu, sa kele mai lori ni ovisa. Oi, e cava sa mala tiko? Qo na kaukauwa ni nona dredre sa lai kaila, sega ni kila o koya ni ratou sa qirita na ovisa na neiba. Oi. Ni sa sarasara tu qo o koya. Tukuna o koya, dua na yakavi ni siga ya, sarava tu na Dredre Ga Mo Cegu. Au na gauna qo, au sa soso kiki sara tu ga i ra. Noqu sarava Dredre Ga Mo Cegu. Vaka o koya. Baleta o koya e rairai iko tiko mai. Qori i Viti. E rairai vinaka. Mai vanua tani. Na rairai vinaka vua na nomu tarasu malama. Mai UK. A vakaraitaka mai o koya, au qo, au qai kidacala sa kele lori ni ovisa. Ni kakatuvatuva tu na noqu dredre, oti ya vaka ko noqu dredre au sa lai kaila. So me katuva na nona dredre, vacuvacu lala. Ia, ia. Vaka me lai, vaka me sese mai vei au. Tiko ko dredre vaka tiko na tarasu malama ni tameyavu. E cava qo ra lesu mai na mata. Vakabula tale vei Veronica Qalouvaki, vinaka vakalevu sara na sema tu mai. O koya na marama qo. Ia. Ni sa dau vakarorogo ena Viti FM. Ni sa vakarorogo tu ena live stream. Oti ya sa qai live taki koya tale tu. Ni rogoca tu na Dredre Ga Mo Cegu. E live taki tale toka ni vakarorogo tu na Dredre Ga Mo Cegu. Oi. E sa buya o sara ga, e? Qarauna ga mo kua ni o live taki, ni na cakava tale tu ni dua tale dala ka. Sega, vakavinavinaka tiko vua. Ni dau raica ni mo ni, ko na dau break ya. Au dau raica ni mo ni live tu. Io, vakarorogo tu na Dredre Ga Mo Cegu. Au vakavinavinaka vakalevu na Dredre Ga Mo Cegu ni rawa me bau cauraka tu mai so na ulutaga. Sega wale ga ni ulutaga ni veidredrevaki, so na ulutaga dina. Right. Kei na kena sagai tale tu ga eso na veisisivi. Ena loma ni soqosoqo. Right. Ena kena sagai. Matai. Dua sa bole mai na yasana vakaturaga o Tailevu. Right. Ena tikina vakaturaga o Vugalei. Io. Ena kena koro totoka mai Sote. Au kerekere vei kemudou. Mani dua tale qo, rau sota vata kei tou mai na makete. Au kerekere vei kemudou, drau kua ni vakadewataka cala tiko na itukutuku, au sega ni dau champion o yau. Vakayalamo. Sega, au sega ni dau champion vua na gunu yaqona. Okay, cava ga? Au dau gunu yaqona ga. Io. Io. Kemudrau, drau saga tiko kemudrau me caka e dua na vavala. Kakua ni mai yani i ke. O yau qo mai vakila kina kena rarawa. Io. Io. Me gona kena keirau gunu yaqona kina. E makataki, e laurai tu ga na mequ. Io. Sinai tu ga mai vei au vaqo. Raici iko mada kemu ka levu, qai raici au. Turaga kei na marama. Io. A sa lamu ko Koliani. Au vinakata me vakayacori na ka drau tukuna tiko, na ka drau vinakata mo drau vakarautaka. Io, io, na noqu lako tiko yani, au sega ni lako tiko yani meu lai vala, au lako tiko yani meu lai gunu yaqona. Au sa solia tu na noqu vale mai Kinoya. Lot 17, Vesivesi Road mai Kinoya. O promoter. Me rau vakavala kina vata kei na neitou champion qo. Qo na turaga vakadomobula, o koya na bilo. E taura dua na gauna gunu yaqona mai koya vale, au nanuma ni via kania tiko na bilo, se cava. Oi. E dala ga sara ga. Dua na mataqali ika ko dau bula tu mai Vuruai, na gusu ni Vuruai, ko e dala ga tu ga na yacana vei keitou. Na yacana vei keitou na gagavoka. Wana malamu. Au na vakabula tu mada yani vei Setefano Apisalome. Bula vinaka Setefano Apisalome, sema sara tu mai Hemet, mai California. Ei, bula vinaka. Vinaka vakalevu na veiyakavi kece sara. Au kila ni sa rairai bogi levu tiko na vanua mai na yasa ni vuravura qori mai Hemet, California. Alright. O Setefano Apisalome. Vinaka vakalevu na dau vakamuria tu mai na Dredre Ga Mo Cegu. Vakabula tale tiko ga vei Reme, ko qori ko drau sota mai na makete. Reme, gauna cava ga, qai tara na naba ni mic, sa solia tiko na nona itikotiko, daru lai sota kina. Alright, daru lai sota kina. Iko gole mai mo mai vala, au gole tu ga mo lai gunu. Ia, sa tarai tiko, sa tarai tiko na vale, kei na yaqona levu. Kei na yaqona levu. Na chaser. Ni bula, ni bula na ka turaga tau, na yacaqu qori o Koli Roko, au gone ni Nairukuruku mai Naitasiri. Keirau gone warai vakadua ni Calati. Na Dredre Ga Mo Cegu. Na veigalo taucoko sara. Vakatale kina vua na watiqu, Ema Turu, e marama ni Naitutu mai Tailevu. Keirau sema sara tiko yani qo e Bankstown, mai Sydney. Na ka sa vakalevu, vinaka sara vakalevu. Na sema tiko mai Bankstown, mai Sydney, ena yakavi vinaka nikua, vei na gone qo, Koli Roko, na gone ni Nairukuruku mai Naitasiri. Au vakaitavi tu na message tani. Na vakanuinui vinaka tale tu ga vei iratou tale ga na qe qo, vei Wex, vei Joeli Temo. Io. Nanumi tale tu kina vei dua na marama ni Wainibuka, Tau, bula vinaka. Kei na dua tale ga na gone ni Colo-i-Suva. Sa dina. Wekada tu mai Colo-i-Suva, ratou gade sara tu ena Any Style Bar. Ena siga Vakarauwai, vakanuinui vinaka tu na veiqaravi, vakabibi tale ga vei Dos kei Momo Wili. Nanumi tale tu kina vei Tau. Kei kemudou na squad dou sema tu mai kina. Vakabula tu na vanua ni veivakarautaki mai, na vale ni veivakarautaki mai Korovou. Gade tu kina na macawa sa oti. Keimami wawa tu vaqo i tuba na lewe i veisiko. Eratou veitalanoa tu dua na veitamani ya. Tukuna vaqo na yalewa vei Korovou Prison qori? Korovou Prison. Io. Tukuna vaqo na luvena mai tamana na gone yalewa. O keda qo da sa bula tu ena rua na vuravura. Dua na vuravura, bula tiko kina o keda tu qo, dua na vuravura era bula tiko kina i loma. Sa qo tamana, malele cava? Sega, o keda qo da tu vei keda na galala, e? Freedom. Ni tou na curu yani mai na katuba ya, o ira tu i loma ya. Era Era veiyalayala ga na nodra galala e soli vei ira. Dau vakarorogo tale ga mai na Dredre Ga Mo Cegu, e? Era dau vakarorogo tu ena retio, era vakarorogo tu ena veisiga taucoko sara tiko na domo era dau vakarorogo kina. Ira vaka veiwasewase tu, e? Tu era dau vakarorogo, tu ira na sogo tu ga era sega ni dau vakarorogo. Sa vagolei tu na vakanuinui vinaka vei ira kece sara na dau ni veiqaravi e loma ratou na OC, vinaka vakalevu sara na dau sema tu mai na Dredre Ga Mo Cegu. Imatai ni gauna o se tu kina mai na koro, qai mai lesu yani dua na gone, lesu ga yani qo i Suva, a lai tu mai na koro, keimami curu tu se tu mai Bure, mai Catuluke, a lai talanoa sara tu o koya, boy. Au sa lesu mai qo mai Korovou. Au vesu. Au lesu mai Korovou, keitou lai sarasara kina. Oi, Tailevu, vakadua bula. Na tu vaqo se bera, o Korovou tu. Ni o tu ga vaqo. O raica tu vaqo na waqa mai Natovi. Na gauna au sa yaco mai kina, au sa qai mai kila ni o Korovou prison tu i ke. Au sa diva tu qo me keirau na sota tale vata na gone ya. Oi, e talanoa toka qo na nona mai gade ena Korovou prison. Io, tukuna o koya na Korovou prison. Oi, o na raica vinaka. E lutu tale tu vaqo i ra, keimami na ka beka ga rogoca tu, e. Keimami rai tu vaqo na veimataqali. Oi, tamata banibani sara. Qori ni nanuma tiko na wavu levu, e na tavi tiko i wavu levu. Io, sa vakatalatala tu ga o koya. Io, tu ga vaqo, io, vanua cava e tu kina na. Tukuna o koya tu ga vaqo. O rai ga vaqo, o rai tu na waitui, na wavu mai Natovi. Na gauna au sega ni kila, au sa oti sara au vica na yabaki, au mai gade mai Suva. O sa vakabauta sara na nona talanoa. Io, niu se bera ni lesu mai Suva. Au sa yaco mai Suva, au sa qai mai kila ni tu i ra qo, vaqo, tamata qo, na warai koya me dua na vaqo. Na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka ni cei? Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Ni bula vinaka tale na sema tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu. Yakavi tiko ni siga Moniti nikua. Io. Na ikava ni siga ni vula o Maji. Sa vakanuinui vinaka tu yani na nomuni veivale kece sara. Sa tevu tiko beka na Amerikana. Right. A vakarau tu na ivakayakavi mai vale. E so tale ga sa qai suka tiko ni qo na job. Io. Vodo tiko na basi, na minibus kei na taxi. Ena nomu igolegole tiko ki vale, sa ia tale tu ga na plan ena loma ni basi se loma ni minibus. Right. Tou sobu ga na bus stop qori Valelevu. Tou qai lai dua ga na beseni. Right. Ni bera ni da qai veitalatala me da gole lesu ki vale. Io. Sa vakabula tu yani na nomuni veivale ni kuro kece sara na marama tina. Na cava ga na ivakayakavi. Io. E sa taqei tiko qori me vakayakavi kina na vuvale. Sa vakabula tale tu yani vei kemudou na Dredre Ga Mo Cegu. Isa lai. Ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua, qo tale na nomuni itokani Mike Randall. Au Mike Qalobula. Qo dei Misi Kakaya. Right. Sa baci druka tale na noda matatimi. Oi. Sa qai dua na ka vakamadua levu. Oh, mataqali. Ni sa qai baci mai druka tale na noda matatimi ena quarter final. Io. Vata kei Spain. Right. O sarava na kita? Au sarava na voleka ga niu reguca sara tu ga na TV, na noqu sa kailavaka tu na TV ni Viti. Tackle, tackle, boys! Ia, eratou sega ni maroroya na discipline ena gauna ni qito ya. Right. Mani soli kina dua na red card. Soli tale ga kina na yellow card laki vakavuna me ratou lewe ono toka ga, lewe vitu Spain. Lewe lima. Ratou sa laki tabaka tale kina na iotioti ni nodratou score na timi Spain. Me ratou qaqa kina na 21-19. Au na veigauna kece ni sevens fa, dau raica qo, so Viti sota vata kece i Spain. O, qori thrashtaki o Spain. Ia na gauna qo, keda sa na sega ni rawa ni raica e dua na timi vakataki Spain, o Portugal, o Argentina, o Brazil, me ra timi malumalumu. Sa via tautauvata kece tu ga na ka era rawata ena buturara ni qito. Sa balavu na qito. Sa balavu mai na sevens. Io. Sa ira sa kila vakavinaka tu na vu ni kaukauwa ni Viti, kei na vanua e malumalumu kina. Baleta o ira ni oti vaka dua na sotasota, era kauta sara ga na video. Right. Ni qito nei Viti, ra lai qai vakabira na ilalaga, ra sa qai sarava. Dredre Ga Mo Cegu. Raica, qo na kaukauwa ni timi ni Viti. Kaukauwa ni timi ni Viti, ni sogo ga o Jerry Tuwai, oti vakadua vei iratou na timi ni Viti. Right. E vaka tu ya na nodratou. Motu vinaka o Ryder, oti na timi ni Viti. Dua na ka au vakasamataka, i liu, na gauna se bera ni biu mai kina me sa mai valataki na koula, me vakataka na Olympic, na qito qo na rakavi lewe vitu. E a sega soti sara tu ni yaco na veiqati vaka e vica tu ga na timi era qaqa tu ga mai na veigauna. Na gauna mai biu kina qo na kena vakasama ni valataki na koula, ena veimatanitu taucoko era vakaitavi na timi lewe vitu. Up mai, up mai. O vakila na kena valataki tale ga na ilavo, e. O vakila ni up sara ga mai na veitimi, ena veimatanitu tale eso, mera saga, mera kovea na kena qo. Right. La levu tale ga na video sa circulate tiko mai na social media na gauna qo. Io. Au raica tiko kina so na former Fiji Sevens players. Io. Era sa tukuna tiko me sa mai coach vou ni timi ni Viti ena qito rakavi lewe vitu, io, o Osea Kolinisau. O ratou na nodratou page na cava, Stone Rider se cava? Io, Stone Rider. Io, ni bera mada ga ya, e levu mada ga vei keda sa vinakata me sa veisau sara na dau ni veitavulici. Me sa veisau o Ben, na noda mate vakau tu ga, e. Lesu ga na timi. Sa vinakati sara me sa veisau o Ben Ravulo, e. Ben Ravulo, tau. Ena sega ni rawa vakadua ni na vakatautaki, io, kevaka iko dua na dauqito rakavi lewe vitu vinaka ena noda vuravura oqo, me na qai, me na mai tukuna ni o koya e rawa ni dua na coach vinaka. Right. Au sega ni vakabauta ya. Sa dina. Ben Gollins, no doubt, he's a best sevens, one of the best sevens players in the world. Right. Koya e dua na tagane ni qito rakavi lewe vitu totoka ena noda vuravura ni sa dau meketa na nona meke ena loma ni rara o Ben Gollins. E turaga dau qito rakavi lewe vitu dina o Ben Gollins. Ena sega ni rawa ni na mai vakatautaki na nona qitoqito vinaka na loma ni rara me rawa ni dua na coach vinaka. Ke tiko vua na kena ivola? Ena sega. E duatani kevaka iko dua na coach vinaka vata kei na dua na player vinaka. Right. O yau kevaka meu na tarogi, o cei o nanuma ena noda vanua, na ka qo me sa soli vua na dua na local coach. Au Mika vata kei James, au levu. So na ka tiko mai me sa tara o Seko Linsau. Io, o ratou na timi ni Viti ya, o ratou na, o ratou Ice, o ratou na video ko lako tiko. Io, na level, vata kei Ravouvou, Joli Taumailaga, dua na ratou video ko Seko Linsau. Na level cava sa tiko vua? O sega ni tara rawa, tukuna ga o ratou, sa ratou nanuma me sa coach ni. Ko sara qori ko tukuna, o Seko Linsau, o koya e dau qito rakavi lewe vitu vinaka. Ia ena sega ni rawa ni na vakatautaki kina ni o koya ni na rawa ni na mai coach vinaka, vaka ga ko tukuna tiko. Au kevaka e dua me sa na soli vua e dua na local coach i Viti ko sa vakadinadinataki koya ena buturara ni qito rakavi lewe vitu. Na turaga qo o Sale Tubuna. Qo na coach ni timi ni ovisa. Police, right. Io, au levu na vanua au vakaitavi kina na sevens ena noda Viti. Io. Dau qito kina vakalevu na Police Blue. Right. Au dau raica kina na turaga qo, na nona biuta vata na nona matanimeke. Io. Kevaka matai ni veimama mada ga sa lose tu na Police Blue, iko na raici koya na second half ni na gole ga yani. Vata ga qo e vica na nona itukutuku vei iratou na boys, ratou curu. O raica tale na iqitoqito ni Police Blue. Voleka ni sevens lelevu kece na noda vanua e yaco tiko na gauna qo, e winitaka tiko na Police Blue. Kena ibalebale, e dua na ivola vinaka tiko vei coach ni timi ni Police Blue o Sale Tubuna. Sa prove taki koya. Sa prove taki koya locally. Vakacava me tou sa solia vua na turaga qo? Io, keitou na qai lai bose. Kemudou na cava? Keitou na board. Ia, au na, keitou na qori mai, keitou sa vakadinadinataka taucoko. Na noqu vakatutu, kevaka e dua na local coach me sa soli vua na, me sa kauta na timi ni Viti. Ke sa na mani cegu o Ben Gollins, me soli vei Sale Tubuna, na coach ni timi ni Police Blue. Na seven series koya caka mai na gauna ya, veitaratara, winitaka sara tu ga o Police Blue, e. Levu tale na veiqito qo da qai vakanadaku tiko na vica na macawa sa oti qo, na vula sa oti. Police Blue, on tiko na final tiko na ratou. Kemuni, o cei mo sa nanuma me sa na coach kevaka sa mani vaka? Levu tu, levu tu, tukuna o Bill Satala, vukivuki tiko ni coach, sa tiko tale ga vua na ivola ni dau ni veivakatavulici. A rawa ni tara o koya. Baleta o Ben Raj sa vakadinadinataki qo, vica na qito sa lusi qo na 19. 19. 19, sa ika-19 ni tournament. E qito kina na timi ni Viti, e coach kina o Ben Gollins. E druka. Qai dina kina na nodratou sere na Lemon Rookie Valiaca. Raica ni sa tu na leqa ko qai gole ga. Se cava? Io, au, noqu nanuma au, au veitokoni, na noqu rai au, au na tokoni, se cava ga na nanuma sa biu mai. Right. Tokoni tu mada ga. Sa qai, ko cavuta mada e dua. Oi, ko sa qai ko dau post mada chat Fiji. Se cava qori na kekakau. Au na noqu nanuma sega, au na noqu bula vaka meu, au veitokoni ga. Io. Cava ga drau sa nanuma mai qori, au sa na tokona yani, io, me vakatulewa kina o ratou na vakalesilesi cecere. Io, ko gona, na qai tukuni tiko mai ko me keitou na qai lai basea. Keitou na qai kau cake. Io, sa qai au vaqo, io, totoka tu, so ra tukuna ni ca o coach ni leqa na players. O keda da, na timi sa kukua ga mai. Ni leqa o coach, baleta ni sa 19 ni qito veitarogi. E sa dua na leqa, dua na leqa sa tiko. E leqa o coach, se leqa na dauqito, se leqa na fitness, eda sega ni kila. Era kila ga o ira na kena dau. Se sa madigi beka tu ga na iViti qo. Kila na, tamata no game. Na sevens, na sevens na HSBC World Sevens Series. Io. O koya e sega wale ga ni dua na sota ni qito rakavi lewe vitu me qitotaki ga mai na noa. Io. E sa vakayabaki. Keda qitotaka tu mai na koro veisiga. O, sa vakayabaki na sevens sa caka tu ga na noda vuravura. O ira na veitimi mai na veiyasai vuravura, ko da dau beci ira, o Potukali, o Spain, o Argentina. Georgia. Ira sa samuraki Viti tiko na gauna qo. Io, me datou na raica. Macala na samuraki Viti. Sa samuraki Viti tiko na gauna qo. Na cava na matanimeke? Io. Raica e dua na turaga mai coach ni timi ni Viti, o Ratu Kitione Vesikula. Tui Bua. O koya na nona style ga ni qito, se vakamuria tu ga ira na coach kece qo. Ko na ono ga i liu, dua sweeper tiko mai muri. Na cava tale e rawa ni caka? O ira na kai valagi qo sa ra wiliki keda. Sa ra raica tiko na nodatou qito, na ka, na vu ni nodatou kaukauwa. Curu mai o, oti o Waisale Serevi, curu mai o William Ryder. Right. Ira qai study-taki William Ryder, o ira na nona kaukauwa, na vei na vanua e dau butu kina vakalevu, na yasana cava. Ka kece e wiliki. Ia, sa ra qai vei ra vulica ya, o koya me moku vaqo. Ni moku ga William Ryder se vesu, oti vakadua vua na timi ni Viti. Oti a curu mai o Jerry Tuwai. Right. O Jerry Tuwai, o koya ni sa basuka rawa dua na ilati ni tataqomaki. A sa vakadua. Na cava me caka, me sogo kina o Jerry Tuwai. Right. Sogo ga o Jerry Tuwai, oti vakadua vua na timi ni Viti. So na ka lalai vaya era vulica me baleti keda, e. Io kedatou, me datou kune tiko vakadua. Me datou raica na cava rawa ni datou na cakava. Right. Me veisautaki kina na iwalewale ni nodatou qito. Au raica tiko ni o kedatou na timi ni Viti, na ka rawarawa sara. Na veiko vaka ga na touch sa caka tu qo na noda veirara na veiyakavi. Veikolayaki ga na polo, scissors, na cava soti e dau caka tu loma ni rara. Kevaka eda na vakamuria tiko ga mai na qito eda se qito tiko kina na vica na yabaki sa oti. Kedatou na lusi tiko ga. Right. Ia na Paris Olympics sa voleka. A vo ga e 144 na siga. Sa dina. Na donumaka yani qo na Paris Olympics. Gone sa wiliwili tu sara qori. 144 na siga. Ena rawa beka ni datou na maroroya tale mai na metali koula mai Paris. Kevaka sa tukuni mai, me sa tu gole. Me sa tu gole. Me tu sa levu i tani. Rawa, vakacava? Sega ni me caka na vadai, papu. Ia sa vo tiko e 100 vakacaca na siga, right, me qitori na Paris Olympics. E dua ga na qito kedatou vakanuinui tu kina e Viti ni dau rawa koula ena Olympics vei kedatou ena qito rakavi lewe vitu. Ia. Na cava, na taro levu ena tarogi tiko ena yakavi vinaka nikua. Ena rawa beka ni na maroroya tale mai o Viti na metali koula mai na Paris Olympics se sega? Caka tu ko na veitalanoa ni qito qo, dua na ga kemi club game mai na koro. Club game ko na itukutuku drau vakadewataka tiko ni me veisau na style, e. Oti ya mani sega ni lako mai o coach, qai mani nanumi tu ga, lako mada mai me coach taka, me rawa ni volai na yacamu, volai na team list, yaca ni timi, vata na coach, manidia. Me volai, mani volai sara tu kina o koya, kau tu ga mai, okay, na cava na code? Keitou qito ga. Tou qito ga, me mama. Sa lau ready, sa qaqa tiko na timi me sa na kadua. Sa vaqo, na cava na code? Se bera ga mo koya. Okay, code ga qo. Up and under ga vei ko tira. Io. Dua na siga Vakarauwai. Dua na siga Vakarauwai, ratou veitalanoa tiko so na lala qase. Cake, cake, cake vei ko tira. O ratou lesu ga mai na cavatavi na ka ni Siga Tabu. E, vakacava, me dua tu ga na ka totolo. Io, io, ratou sa veitalanoa tiko dua na valenikuro. Sa vaka sara mai qo dua na qase. E, au na wing vakadomobula qo vei au va na rakavi ni vuravura qo. Ko na wing ni Wales. Ui. Wing ni Wales. Gareth Bale. Sa, ko na wing ni Maro. Io. Sa tarogi sara mai. O cei na yacana? O ilei, au sa vaka ga au raica tiko qo na matana. Au sa guilecava ga na yacana. Tu vakilakila mada na yacana. Sa lako, lako, lako tiko, sa dede. Saddam Hussein. A dede, nodratou sa vakilakila, sa warai ni kilai tiko na yaca i ko na wing ni Wales. Qo dua na wing vakadomobula, ko na wing ni Wales. A tamata dua tale qo. O koya ni sa cici vakadodonu, iko sega ni kila vei na vanua butu kina na yavana. Me sa side step. Qai tamata dau gutuwa. Io, o cei gona na yacana? O ilei, o cei qo? O caucau ni dela i Setu. E vatu ga me, se vatu ga me sa ia mai dua na qase mai vakajibi kena suki tu. O, au kila na yacana qo, Michael Jackson. Michael Jackson, sega ni bera tale na kena qase. Qori. Qori sara ga. Sa dede sara ga noqu vakasamataka tiko na yacana. Sa koya sara ga qo, Michael Jackson. Na wing ni timi ni Wales. Turaga kei na marama, sa na cava kei na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni siga Moniti nikua. Vinaka vakalevu na sarasara tiko mai. Vinaka, vinaka. Vinaka vakalevu na dau veitokoni ena Dredre Ga Mo Cegu, na vanua cava ga ena vuravura levu qo iko sema tu mai kina. Sa vakabula tale tu yani vei iko na Dredre Ga Mo Cegu. O Michael Jackson. Nomuni itokani tale qo Mike Radua. Elvika Qalobula. Qo Michael Jackson. Keitou sa na tatau, okay? Qara qai mai sota tale na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni mataka ni vakacegu vinaka, ni sa moce. Ni moce.